Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Aktiviti saya pada hari ini adalah ini, mengairi sawah padi. Hari ini tanggal 13 hari bulan 7 tahun 2023. Jadi aktiviti mengairi kawasan sawah padi. Nah, itu isteri saya, dia sedang menyangkul. Okey, baru saja tadi saya ambil air dari tempat ambil air, dari saliran, ya. Jadi baru ini air termasuk bertakung sampai di sini. Ini belum lagi, di bawah pun belum lagi, sebelah sana pun belum lagi. Pigi sana tampat mamak tu, nah, yang dia cangkul tu, kau injak-injak yang dia cangkul tu, ada suruk tu sana. Dia cari suruk tu, kawan-kawan. Ini panjang sudah ni totok. Boleh tanam sudah ini. Oh, boleh tanam sudah. Kalau sebelah sana tu diorang menanam sudah, ada yang mula tanam, sama di bawah sebelah sana ada sudah yang mula menanam. Wah, ni kawan-kawan, air saya ambil dari sini. Dari sini lah saya ambil. Ya, dari sini saya ambil, kawan-kawan. Ini dalam sudah betul ni. Itu pun ada macam meruntuh sudah. Kalau dulu ini, sini yang tertimbus ini. Jadi saya cuba buka. Sekarang okey sudah. Ini air ni dari Sungai Tondulu. Adakah labi-labi? Tiada labi sini ni. Dulu ni kawan-kawan, sini saya dapat labi-labi ni, ada labi-labi sini. Ngamam kicil air. Lepas tu, kami tengoklah sama anak saya di sini. Kami cuba pi tengok-tengok. Nah, dapat labi-labi di sini. Besar juga, macam lebih kurang macam Ini untuk apa ini? Daun tarap lah. Apa ini? Lebih kurang macam ni. Tali-tali. Bapak punya baju tadi bah itu, tu melekat sana. Lebih kurang macam ni lah dulu. Labi-labi di dalam. Saya turun lah. Dalam itu ya. Ni kawan-kawan, dari sinilah kami ambil air ini, tapi saya di sebelah atas sana. Sebelah atas saya ambil saliran dia. Ini ada dua persimpangan ni di sebelah sana. Satu pigi sini, satu pigi di atas. Ada. Tu mertua saya. Dia sedang meradu. Apa kalau Melayu? Kalau Dusun mengaradu. Iya, Bapa, mari ambil limau. Membajak. Sedang membajak guna mesin lah. Sawah padi. Okey, itu dorang pun sedang membajak. Okey, di bawah tu sedang mula sudah menanam. Di bawah tu. Ada sedang mula menanam. Okey, saya zoom. Nah. Ni kawan, sekarang saya sedang pigi tengok dulu yang saya pom tu hari. Bapak. Baru saya siap pom. Bapak, Bapak, tidak lama, tidak sampai setengah jam terus hujan. Bapak, Bapak. Jadi saya cek dulu. Bapak, Bapak, gambar ni yang kan. Okey kawan, inilah saya pom tu hari. Ada mati juga, tapi sayang betul kena hujan. Jadi beginilah keadaan ni kalau kena hujan. Dia punya kesan pun tidak sama rata. Berbintik-bintik saja. Wah. Mana? No. Giuk. Bukan katak tu, belalang ini. Bapak tengok tu nah, dia kasi berjalan. Eh, biar tu gundang bah tu. Ada gundang. Ini terpaksa saya potong lagi nanti ni. Tapi ni mau tunggu dulu tu air. Harap-harap tu potong lah sebelum ada air ni. Air dari tangki sana. Nah, kemarin saya nampak ada yang cek tangki. Jadi kemungkinan tidak lama lagi akan ada air ini. Mau cari suruk kan ni? Tidak, bapa rakam siapa ini? Okey, kawan, macam ni lah di sini. Okey, saya zoom. Saya mandi. Bapak tunggu dulu. Okey, video ini saya ambil untuk sebagai tatapan, ya. Pada tahun 2023 ini, mengusahakan sawah padi tahun 2023 sebagai kenang-kenangan. Jadi, tahun depan ada lagi video yang serupa dengan ini, tapi kemungkinan lain lagi cara ambil video. Okey, sekarang kami balik lagi di sawah padi yang saya usahakan. Jadi mungkin minggu depan saya akan mula grass cutter di tempat tadi. Ini pun membuka juga ni. Okey, macam ni. Ini Bapak mau basah sudah. Ya, durian. Ini durian, buah durian. Yang tempoh hari saya gambar, dia ada sikit. Sekarang dia dah besar sikit lah. Saya rasa sakit sudah. Siapa? Siapa sana? Siapa? Ini air. Jadi terpaksa guna macam ni, guna baldi supaya itu tanah tidak berlubang. Gembira ni budak. Nah, ini bikin sampai macam ni. Bahaya betul. Nah, ada sudah, kasi masuk sana suruk. Tengok suruk sini. Tengok dia suruk. Oh, suruk sama. Oh, satu ekor katam. Oh, di sawah padi pun ada katam. Nah. Siapa? Nah, inilah suruk, kawan-kawan. Katam. Ini suruk. Bapa tengok. Nah, ini suruk. Wow. Nah, inilah suruk. Ini boleh makan ini. Ay, mana lagi mama? Ini mau digoreng dah. Dikasih koris. Hujan, hujan. Goreng kah tu ni suruk tu? Ya, bapa mau pigi lagi kah? Mau hujan sudah. Mari. Kumbang. Eh, itu mana boleh makan, tidak boleh. Buang tu. Bapa, cari dia suruk, mari bapa. Injak-injak sana bah, ada bah itu. Pigi injak-injak sana, dia terus dia timbul sendiri tu. Jordan, kenapa kau pigi buka? Okey, kawan-kawan, air belum sampai di sini. Baru di sebelah atas. Okey, kawan-kawan, demikianlah dulu video saya pada hari ini dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Saya stop dulu video sebab mula hujan sudah, nanti handphone pun masuk air. Okey, terima kasih kawan-kawan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Okey, bye-bye.